Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Di antara agang-agang kŏng djao Allah Subhanahu wa Ta'ala gơnam năn, ñu năn yơh agang-agang kŏng ngă siam. Kơyua di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman laĭ, "Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin." Dan brei phŏng hơ ngă siam wơ̆t, maka sơpiă-piă Allah năn ñu gơnam nao pă agang-agang kŏng ngă siam. Yua năn tŏ di dalam ayat ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô čum rŭnh mă pă tơkai tơ̆ng pi kâo, brei ngă siam, dan yua năn gai Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hi pơčbă i khan mă pă tơkai laĭ sơpiă-piă ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala năn gơnam nao pă agang-agang kŏng ngă siam. Dan di dalam ayat kơkai kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô firman laĭ, "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Agang-agang kŏng phŏng ñu mơnafkah, tơgăp ao phŏng ñu, ti pel kơya mơta, dan ti pel kăn tơmăn, dan agang-agang kŏng tŏp rup ñu mơ̆ng pŭ kơnong, dan agang-agang kŏng maaf brei kơ manusia, wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah năn ñu gơnam nao pă agang-agang kŏng ngă siam. Yua năn tŏ di dalam ayat-ayat ni kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô hi pơčbă i khan mă pă tơkai laĭ, sơpiă-piă ñu Allah Subhanahu wa Ta'ala năn ñu gơnam nao pă agang-agang hlei yơh kŏng tơmơ̆ tơkơ ngă siam. Dan pŭ ngă siam năn di antara ñu năn yơh ngă siam rơwiêng hlăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hăng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu năn yơh itqan, yakni pơsiam pơmkơ di dalam pŭ ngă amal nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ti ngŏ pơka-pơka kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hô pơđai brei năn. Hŏng ngă ñu brei năn, hal keadaan ngă hŏng ikhlas nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngă kŏng djao tui sunnah rơbŏh Nabi tơkai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pŭ ngă siam kơkai kơ, ñu năn yơh pŭ ngă siam di antara manusia hŏng manusia, ñu năn yơh ngă siam nao pă tua gang mĭ mư, dan tơƀô̆ tơlai rahim, dan pơmulia nao pă tui, dan tŏng gang kŏng kăn tơmăn, dan kơkai-kơkai nao kơ. Maka het năn hơtian Islam kŏng lu hormat, usaha wơ̆t tơkai di dalam pŭ ngă pơka-pơka kŏng siam, sĭt khơm laĭ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hi gơnam mă pă tơkai tơ̆ng pi kâo. Hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.